Buena gente, bienvenidos a Fútbol de Selección. Mi nombre es Sebastián y el día de hoy les traigo el segundo unboxing por cortesía de nuestros amigos de BESZB1. En el capítulo anterior estuvimos revisando la camiseta de la selección de Francia, utilizada mayoritariamente en el Mundial de Alemania 2006. Si no han visto ese video con el épico dorsal de Zinedine Zidane, se la voy a estar dejando aquí arriba en una tarjeta para que vayan a verlo una vez que termine el video. Y el día de hoy nuestros amigos nos enviaron otra camiseta, son 4, recuérdenlo. Nos enviaron la camiseta de Países Bajos, con la cual obtuvieron el único título en su historia, y hablo de la Eurocopa de 1988, y es esa camiseta mítica de la naranja mecánica. Bueno, naranja mecánica es un poco antes, pero es una forma cariñosa de llamar al representativo de Países Bajos. Camiseta Adidas, y nuestros amigos de BESZB la tienen, así que ahí la pueden conseguir. Todos los links están abajo en la descripción. Antes de pasar a revisarla, quiero pedirles por favor que se suscriban al canal, es gratis, no te toma más de 5 segundos hacerlo. Y también dale me gusta al video y comenta qué camiseta te gustaría ver en el canal en videos futuros. Y si quieres ayudarme más, puedes seguirme en todas las redes sociales que están apareciendo aquí abajo, cuyos links están en la descripción del video. Nosotros vamos a nuestra mesa a revisar más a detalle esta camiseta de la selección de Países Bajos, hecha por Adidas, por cortesía de nuestros amigos de BESZB1. Vamos allá. Bien amigos, ya estamos de vuelta aquí en Fútbol de Selección. Como les dije al principio del video, tenemos otra camiseta de nuestros amigos de BESZB1. El día de hoy es el turno de la camiseta de Holanda, de Países Bajos, perdón, pero en ese tiempo todos los conocían como Holanda. Camiseta icónica. Esta es una de las camisetas más difíciles de conseguir, originales, ustedes me entienden, porque tiene un precio pero ridículamente caro. O sea, es una cosa que es muy difícil de acceder. De hecho, miren, les voy a dejar acá al lado un pantallazo donde se ven los precios de las camisetas en cuanto a este modelo, y usado en cancha mejor ni pensar. Vamos a empezar revisando la parte de las mangas, y es obvio que las mangas están sublimadas, las líneas de Adidas no sobresalen, como ven, pero esta parte de la tela, a diferencia de la camiseta completa, está sobrepuesta. Esto está sobrepuesto al patrón que tiene la camiseta como tal. Ahí está la línea Adidas. Ahí está. Y en la otra parte de la manga también lo mismo. Está sobrepuesto. Esto me hace acordar mucho a esa camiseta del Valladolid que revisamos hace algunos episodios atrás. Bueno, es igual a esta. Igualita. La parte del cuello, un cuello en B con los colores naranjo y blanco, obviamente, de la selección de Países Bajos. La etiqueta con todas las banderitas ahí, la descripción y todo esto. Y bueno, la etiqueta de Adidas original. Como ven, ahí el cuello se junta con la otra parte. El logo de Adidas está en una especie de goma. Creo que la original, trae esto en felpa, pero acá es una goma. Está todo registrado, ven el trifolio y el logo de Adidas. Hay un equipo chileno que utilizó esta camiseta. Si alguien lo dice en los comentarios, muy bien, se lleva un corazón. Y este es el escudo de la Federación de Países Bajos, que, a ver, está puesto, pero no parece goma. Tampoco parece felpa, es muy raro. No sé cómo describir el material. No sé si se ve. Es raro, no es felpa. Pero está raro el escudo de Países Bajos. Y por acá, bueno, les voy a mostrar a lo largo el patrón de la tela, que va así. Es como una casa, como un techo, por decirlo así. Está presente en toda la camiseta. La verdad es que esta es una de las camisetas que muchos dicen es la más linda y todo eso. Es un modelo básico, es muy parecido al de Alemania
oriental que revisamos hace mucho tiempo atrás. Es idéntico, es lo mismo, me atrevería a decir. Si la tuviera a mano la traería, pero no la tengo a mano. Y en la parte de atrás la pedí sin dorsal porque dije, este es un modelo que es para tenerlo así nomás, sin número, nada. Quizás con el número lo hubiera pedido, pero la quise pedir así nomás. Y ahí se ve el mismo patrón. La verdad es que básicamente es lo mismo. Así que eso, amigos, esta es la camiseta de Países Bajos con la cual ganaron su único título en la historia, la Eurocopa del año 1988. Y otra tarea más, ¿en qué país se desarrolló esta Eurocopa? Lo dejan en los comentarios y se llevan un corazón. Así que eso, gente, esta camiseta la puedes conseguir con nuestros amigos de BESZB1. Ya saben, todos los datos están en la descripción. Yo por mi parte me voy despidiendo. Mi nombre es Sebastián, suscríbanse al canal por favor y nos vemos en otro episodio. ¡Chao!